Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno, mwanawe dzapumulire kuno, iweyo tsamira mutu mwanawe, mwana iwe. Tikulandireni pa pologalamu yathu ino yakudziwa Baibulo Langa, ndipo pa pologalamu ya lero mulinso ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Pa pologalamu yathu tikhala tikupitirizabe kuphunzira kwa kuchokera buku limeneli la Mlaliki, limene takhala tikuonaponso maphunziro osiyanasiyana kuchokera buku limeneli la Mlaliki. Ndipo tsiku la lero nthawi yathu pologalamu yathu tikhala tikuphunzira kuchokera buku la Mlaliki chapter chake cha 5 komanso Mlaliki chapter 6. Ma chapters awiri amenewa taphatikiza chifukwa anafotokoza za zinthu zimodzi zimenenso zili zofunikira kwa ife masiku ano. Monga mmene timanenera, mwina mukhoza kukhala ndi funso komanso ndemanga. Pamapeto timapereka nambala, mukhoza kugwiritsa ntchito nambala imeneyo kudzatha kufunsa funso kapena ndemanga. Komanso mukhoza kupeza maphunziro athu ambiri pa tsamba lathu la pa YouTube, mungoyang'ana Lilongwe School of Biblical Studies, mudzapeza maphunziro ambiri kuphatikizaponso phunziro limene tiphunzira pano pali, amene angapitirizebe kuthandizani inu moyo wanu wauzimu. Komanso tili ndi ka application kathu, mukhoza kukapeza pa www.lsobs.com. Mudzapanga mukapita pa website imeneyo mudzapanga download ka application kathu kamene mudzatha kupanga install mfoni mwanu kukhalanso ndi mwayi womvera maphunziro ambiri komanso kuonera maphunziro ambiri amene ali ofunikira pa moyo wanu wa uzimu. Monga mmene tanenera, tikhala tikuphunzira kuchokera buku limene la Mlaliki chapter chake cha 5 ndi chapter 6, limene likhale phunziro lathu la number 5 kwa amene takhala tikuzitsatira ku maphunziro athu ochokera buku limene la Mlaliki. Buku limene la Mlaliki chapter 5 ndi chapter 6, mlembi wa buku limeneli analembamonso chinthu china chimene chofunikira kwambiri. Atayesera zinthu zambiri m'moyo mwake, anadzabwera akuti, ah, koma anthu inu ndifuna ndikupatseni malangizo awa. Ndipo chapter 5 ndi chapter 6 anaperekamo malangizo a zinthu zina zimene zingatithandize ife kusamala moyo wathu kapena kusunga moyo wathu. Tikakamba zosunga moyo wathu, Mulungu amapereka moyo wa munthu kuti usungidwe m'magawo awiri. Gawo loyamba ndi gawo limene makolo akakhala kuti ali ndi mwana, umakhala udindo wa makolo aja waukulu kwambiri kusamalira moyo wa mwana uja kuti usungike. Ndiye imafikanso nthawi ina imene mwana uja sadaliranso makolo kwenikweni, amakhala wakula. Ndiye udindo wosamalanso moyo wake tsopano umakhala wagwa m'manja mwake kuti ausamale moyo wake. Ndiye komabe ngakhale zonsezo zimayenda m'masiteji onsewa, koma ndi Mulungu amene amasunga moyo. Ndiye buku limeneli mlembi ameneyi Solomoni atapanga zinthu zambiri m'moyo mwake anaona kuti chinthu chofunika kuti ah, izitu zimene ndaonapo zokhudza moyomu, bwanji anthu amenewa ndiwapatseko malangizo amenewa amene angawathandizenso anthu amenewa kudziwa zinthu zina zimene zili zofunikira m'moyo mwawo. Ndiye m'buku limeneli anakamba zinthu zambiri ma chapters amenewa zimene zili zofunikira moyo wake, ndipo ndi zinthu zoti olo masiku ano ukamaganizira mlembi wa buku limene analemba buku limene kalekale, koma kumazionanso masiku ano zikuti ngati azilemba lero, zili ogwirizana ndi moyo wathu wa tsiku ndi tsiku, moyo wathu wa lero. Chifukwa chake ndi chani? Munthu amene analidi wanzeru komanso munthu ameneyi anali wonena kuti ndi chifuniro cha Mulungu chinamuthandizira kuti athe kulemba zinthu ngati zimenezi. Choyamba chimene analemba mu vesi yake ya 1 ya chapter 5 ananena kuti, Samalira phazi lako popita kunyumba ya Mulungu, pakuti kuyandikira kumvera kupambana kupereka nsembe ya zitsiru, pakuti sizizindikira kuti zili kuchimwa. Ndi langizo loyamba limene akuyamba kumupatsa ngati munthu ukafuna kusamala moyo wako. Akuti choyamba chimene uyenera kuzindikira nchinthu ichi, munthu amayenera kupita ku nyumba ya Mulungu. Tikakamba za nyumba ya Mulungu, tikukamba zoti munthu amayenera akhale ubale wabwino ndi Mulungu, kupembedza Mulungu. Azathu kalekale amapita ku kachisi, koma ife masiku ano timayenera kupita ku mpingo kapena ku kachisi, tiyenera kupita ku mpingo. Ndiye akunena kuti chinthu choyamba chimene Mulungu anachiyika mwa munthu kuti moyo wake usamalike, ayambe kuwakumbukira chinthu ichi, ayenera kupita ku nyumba ya Mulungu. Chifukwa chake nchani anena kuti munthu amene wapita nyumba ya Mulungu akupereka chifukwa pa vesi yomwe pakuona kuti kumvera kumaposa nsembe. Pali anthu ena amene amakhulupirira kuti ah, ndikalapa zimenezo. Ndiye mlembi akuona kuti aa, kumveratu kumaposa nsembe. Chofunika munthu amene kuti amvere kaye, osati alingalire kuti ndikalapa kapena ndikapereka nsembe ayi. Ndiye mlembi wa buku limene akunena kuti chinthu cha namba 1 ukafuna kusamala moyo wako iweyo, uyenera upite ukachesema. Pali anthu ambiri pa dziko lapansi pano amene kuti, "Ah, palinso chifukwa chomapitira Sunday Sunday ukapemphera, ah, zizo zosathandiza zimenezo." Koma Mulungu akunena kuti ngati ufuna kusamala moyo wako, mwana wanga, cha namba 1 uzindikire chinthu ichi. Uyenera usachotse phazi lako kulephera kupita ku nyumba ya Mulungu. Alipo anthu ambiri, monga mmene tafotokozera za Mulungu, amazota Sunday Sunday kupita church zotopetsa. Koma alipo anthu ambiri amene tsiku lililonse amapita ku business, tsiku lililonse amapita ku ganyu, amapita ku ntchito zosiyanasiyana, koma ikafika nthawi yoti Sunday akapembedze Mulungu, amaziona ngati zosafunikira. Ndiye Mulungu, Solomoni akunena kuti mukunama. Ngati mufuna kusamala moyo wanu, chinthu cha namba 1, usachotse phazi lako ku nyumba ya Mulungu. Osamadalira kulapa, chifukwa ako nkaganizidwe kolakwika, kaganizidwe kosayenerera, chifukwa zinthu zosayenera. Chinthu cha namba 1 chimene akunena chimenecho, ngati mufuna kusamala moyo wanu. Chachiwiri chimene akuchinena tuchipeza pa vesi yake ya 2 ndi vesi yake ya 3. Akunena kuti usathamange kulonjeza pamaso pa Mulungu Choonekera usanaganize bwino. Tiyeni vesi yake ya 2 ndi vesi 3. Usalankhule mwa nthuku mtima wako, usafulumire kunena kanthu pamaso pa Mulungu, pakuti Mulungu ali kumwamba, iwe uli pansi. Chifukwa chache mawu ako akhale owerengeka. Pakuti loto lafika mwakuchuluka ntchito, ndipo mawu achitsiru mwakuchuluka m'maneno. Verse 2 ndi verse 3 akunena kuti chinthu chachiwiri chimene munthu choyenera kuti ukhale nacho m'maganizo mwako ngati ufuna kukhala ndi moyo wabwino, akunena kuti usapupulume kapena usathamange kulonjeza zinthu pamaso pa Mulungu usanaganize bwino. Ndikazimva nkhani imeneyi, ndimakumbukira buku la Machitidwe chapter 5, nkhani ya Hananiya ndi Safira. Banja limene linalonjezanso kunena kuti lidzapereka zonse zimene akadzagulitsa munda wawo, adzapereka zonse ku mpingo. Koma tinaona kuti atagulitsa anabisako ndalama zina, mapeto ake zinapezetsa mavuto. Ndi mlembi akunena kuti ngati uli ndi nzeruso zimenezi, pali kuthekera kuti udzapeza mavuto m'moyo muno. Usathamange kupanga lonjezo pamaso pa Mulungu usanaganize bwino. Pali anthu ambiri amene amapanga zinthu asanaziganizire bwino, ndi kenako akadzaziganizira amadzaona kuti, "Ah, koma ndinalakwatu apa apa, nde ayi ayi, tonani zandipezetsa mavuto akuti akuti." Ndakuti ah ah, usathamangire kutero, chifukwa akunena kuti udziwe kuti Mulungu ali kumwamba, akuti iwe uli pansi. Chimene afuna kunena chonena kuti chani? Iweyo ndi Mulungu ndinu amasaizi osiyana. Ndiye ukamapanga chinthu, udzipanga chinthu moganiza bwino, osapanga chinthu mwaphuma pamaso pa Mulungu. Pali anthu ambiri amanoti, "Ah, ineyo ndikangopeza ndalama ndizikapereka bwino kwambiri kutchalichi." Wazipeza, kenako wasintha maganizo. Ndakuti usapange zimenezo, uyambe kaye waganiza bwino ukamanena chinthu. Ndetu uyambe waganiza bwino ukamanena chinthu pamaso pa Mulungu, uyambe waganiza bwino ukamanena chinthu kwa munthu mnzako, chifukwa pamapeto pake zidzakupezetsa mavuto ngati sunaziganize. Tikuona chitsanzo chabwino cha Hananiya ndi Safira, anapeza zimenezo. Nchifukwa pa vesi yake ya 3 akuti usakhale ngati chitsiru, chifukwa chitsiru chimangolankhulapo zinthu basi osaziganizira. Akuti usakhale ngati chitsiru. Munthu amene amangopanga zinthu osaganiza bwino akufananizidwa ndi chitsiru. Ambiri sitingakonde kufananizidwa ndi chitsiru, koma akuti ngati munthu upanga chiganizo usanaganize bwino, ndiwe chitsiru. Chifukwa chake ndi chani? Zidzakupezetsa mavuto. Ndi chinthu chachiwiri chimene akunena chonena kuti usanalonjeze zinthu, uyambe kaye waganiza. Ukatsatira fundo imene yakuti udzakhala ndi moyo wabwino, koma ukapanda kutsatira fundo imene, idzakupezetsa mavuto. Hananiya ndi Safira ndi chitsanzo chabwino cha anthu amene anapeza mavuto pakupanga ziganizo mwaphuma. Chinthu chachitatu chimene akuchifotokoza, vesi yake ya 4 mpaka na vesi yake ya 7, anafotokozapo zonena kuti ukalonjeza chinthu kwa Mulungu, uyenera kupanga kapena kukwanitsa. Vesi 4 akunena kuti utawinda chiwindo kwa Mulungu, usachedwe kuzichita, pakuti sakondwera ndi zitsiru, chita chomwe unachiwindacho. Ukalonjeza chinthu kwa Mulungu, usachedwe kuchichita. Pali anthu ambiri, chitsanzo chabwino tikhoza kubweranso nkhani ya Hananiya ndi Safira, analonjeza sanachite. Koma pa fundo yayikulu iliponena kuti usachedwe. Chifukwa nchani anena kuti usachedwe? Nthawi zina munthu umatonena kuti ndikapeza ndalama ndikapereka ku tchalichi, kapena ndikapangira zinthu zakuti zakuti za Mulungu. Ukachedwa ukapeza ndalama, ukachedwa kupanga chiganizo chija, pamabwera mayesero. Kena kumadzati, ah, zoona nkapereke ndalama yonseyi, zoona nkapereke zinthu zonsezi, chifukwa wachedwa. Pamene akangolandira nkupangiratu chinthu chinakatheka. Tilipo anthu ambiri olo amene tinalonjeza anthu azathu zinthu. Ah, koma munthu ndidzamupangira zakuti zakuti ndikangopeza chakuti chakuti. Ukazipeza, ukangochedwa kupanga chinthu chija, kena kumapeza kuti wasintha maganizo. Ndakuti moyo muno ukapakhala munthu wachoncho, zidzakupezetsa mavuto pamaso pa Mulungu komanso pamaso pa munthu. Ndakunena kuti tiyeni tikhale anthu oyesetsa kuchita zinthu zimene talonjeza kuti tichita, ndipo tichite mwachani? Mwachangu. Ukatero akuti udzasamala moyo wako. Chinthu chachifolo chimene akunena tikuchipeza vesi yake ya 8 ndi vesi yake ya 9. Ananena kuti china chimene uzindikire mwana wanga ndichi. Mlembi Mulungu wa buku limene akunena kuti china chimene uzindikire mwana wanga ndichi. Moyo muno anthu amphamvu amapondereza anthu osauka. Verse 8 chapter 5 akunena kuti ukaona anthu ali kutsendereza aumphawi ndi kuchotsa chilungamo ndi chiweruzo mwachiwawa padera lina la dziko, usazizwepo, pakuti mkulu wopambana asamalira, ndipo alipo akulu ena oposa amenewo. Phindu la dziko lipindulira onse, ngakhale mfumu munda unthandiza. Chimene akunena kuti mwana wanga usazizwe, moyo uno ngovuta. Ukaona anthu amphamvu kapena anthu achuma, anthu amene amene ali ndi moyo wabwino akupondereza anzawo, akuti usadabwe. Ukamaziona zimenezi, mlembi wa buku imene analemba zaka pafupi 2000 zambuyomo, mwinanso kuposa pamenepo, koma zilogwirizana ndendende ndi moyo wapano. Bwanji anthu amphamvu, anthu achuma amene amaponderezera anthu osauka? Ndi mlembi akunena kuti izi tutazionapo. Ndi mwana wanga, kuti ukhale moyo wabwino, zinazi zione, konzekera kuti ukumana nazo, chifukwa ukapanda kukonzekera zidzakuvuta ukadzakumana nazo. Ndako usadabwe mwana wanga, izi ndi mmene zionekera kuti moyo uto ulili. Anthu achuma akupondereza anthu osauka. Ndakuti izi usazidabwe ayi. Koma tsopano chimene akunena pamene wanena chinthu china chofunikira kwambiri pa vesi yake 8, akunena kuti kumapeto kwa vesi 8 akunena kuti pakuti mkulu wopambana asamalira, ndipo alipo akulu ena oposa amenewo. Ndakuti ngakhale anthu ala akulu apondereza azawo, koma azindikire chinthu ichi, pali munthu wina wamkulu kuposa iwowo. Azindikire kuti kuli Mulungu kumwamba, kuti ngakhale apondereza anzawo pa dziko lapansi pano, koma Mulungu ndi wamkulu kuposa iwowo. Pali munthu wina wamkulu kuposa iwowo amene nayenso chifukwa cha zimene achita pazi, nawonso akachita chimodzimodzi. Ndakuti iweyo ukakhala munthu uzizindikira kuti awa zimene achitazi, mwina akuiwala kuti pali munthu wina wamkulu kuposa iwowa. Nde akukuchenjeza kuti utakhala kuti ndiwe amene udziwa kuti pali munthu wamkulu kuposa iwowa, ndi bwino usapondereza azako, chifukwa ukapondereza azako nawenso udzakumana nziri ndi zomwezo. Ndi pa vesi yake ya 9 chimene anandisangalatsa china, ananena kuti pa vesi yake ya 9, phindu la dziko lipindulira onse. Akunena kuti Mulungu mmene anazikonzera, anakonza kuti dziko lipindulire anthu onse. Nchifukwa pa vesi 9 umapita kuti ngakhale mfumu munda unthandiza. Ati ngakhale mfumu kapena mfumu mawu ngati president kawa udindo, munthu ngakhale munthu wa udindo waukulu, mundanso umamuthandiza. Aliyense amadya, aliyense amafuna zinthu zambiri zimene moyo uno umafuna. Akuti dziko Mulungu analikonza kuti zonse zipindulire anthu onse. Nthaka, anthu amaudindo awo sapita pamunda ukalima. Inde limoti awo wakuti amalima, wakuti wakuti amatere, koma sapita ndiwo otenga khasu kapena chitrekita ukayendetsa ukalima ayi. Amalimira ndi anthu ena amene ali apasi pawo. Ndakunena kuti tangoganizani, ngati apasanu akulimirani, inunso amene muli pamwamba mupeza chakudya, simuona kuti moyo uyenda bwino utatero? Dziko Mulungu analikonza kuti lipindulire munthu wina aliyense. Ndi Mulungu akunena kuti ichi tiye tichikumbukireni. Mulungu sanakonze kuti anthu adzipondereza zawo, komabe uzidziwe kuti ndi mmene dziko lilili, ena adzipondereza azawo. Chinthu cha namba 5 chimene anachinena chofunika kuchidziwanso moyo muno tikuchipeza pa vesi yake ya 10 ndi vesi yake ya 12. Anafotokoza kunena kuti chuma sichimakwana. Sindidziwa ngati mulipo anthu ena amene munaonapo munthu amene anakhala pansi ngoti, ah, koma pano ndinaona kuti chuma changa ndi chakwana. Alipo ena mwina, koma akunena kuti moyo uno muzindikirenso chinthu ichi mwana wanga, chuma sichimakwana. Alipo anthu amene ali olemera kwambiri pa dziko lapansi pano, amene ali ndi chuma chambiri, koma mukapeza kuti ali kalikilikibe kupanga mabizinesi, kalikiliki kupanga zinthu zina zoti iwe kodi anthu atangokhala pansi sangakhale ndi moyo wabwino? Angazokhala ndi moyo wabwino, koma ali kalikilikibe. Ndi vesi 10 ndi vesi 12 akunena kuti wokonda siliva sadzakhutitsidwa, Wokonda siliva sadzakhuta siliva, ngakhale wokonda chuma sadzakhuta phindu. Ichinso ndi chabe. Pochuluka katundu, akudyapo wachulukanso, nanga apindula eni ache chiyani, koma kungompenyera ndi maso awo? Tulo la munthu wogwira ntchito ntabwino, ngakhale adya pang'ono ngakhale zambiri, koma kukhuta kwa wolemera sikumgonera tulo. Nde vesi 10 ndi vesi 12 ananena kuti chimene mwene zedekira anafotokozapo zinthu zitatu pokhudza chuma. Number one, chuma sichimakwana. Munthu ukakonda siliva, mawu oti kukonda mwina tamvere mosiyana pang'ono. Aliyense amafuna ndalama pa dziko lapansi pano, koma pamene timasiyana, ena ndalama amazikonda kwambiri, ena amavomekeza zimene ali nazo. Alipo anthu ena amene akhoza kulolera kupanga chinthu cholakwika kufunafuna ndalama, ndi awa ngokonda ndalama. Koma alipo anthu ena afuna ndalama koma sangapange chinthu cholakwika chifukwa afuna ndalama. Ndiye uyo akunena, koma munthu amene amakonda chuma kwambiri amakhala okonzeka kupanga ulo chinthu cholakwika chifukwa afuna ndalama. Ndakuti munthu amene ndiye wokonda chuma, ndakuti munthu akakonda siliva sadzakhutitsidwa ayi. Munthu amene amafuna kupeza ndalama ngakhale apange adzere njira yokhota, akuti sakhutitsidwa. Koma munthu amene amafuna ndalama kuchita chilungamo amakhutitsidwa, chifukwa amavomekeza kuti ntchito imene ndagwirayi ndi ndalama zimene nazozi, ayi, zikugwirizana, ayi, ndakhutitsidwa, iyayi, ndikapume, iyayi, ndikatere. Verse 11 anafotokoza kuti ukakhala nzambiri, chimene umayenera kuzindikira chinthu ichi, amafunanso kudya ndi anthu ambiri. Munthu ukakhala ndi zambiri amafunanso kudya ndi anthu ambiri. Ndi mmene moyo ulili. Mwina munthu ngati umakhala umapeza 100,000 pa mwezi, umaonetsetsa upeza nyumba ya 20, 30, 40, mwina kuligeza ndalama imeneyo. Ukamapemba upeza 2 million pa mwezi, umasinthanso nyumba yokhala, zakudya, chinenso, ndeti moyo umakhala uli kusintha. Ndakunena kuti ukakhalanso mchuma chambiri, uyembekeze kuti kudya amakhala ambiri. Alipo anthu ena amafuna kukhala mchuma chambiri koma amafuna kudya okha. Akati alembe ntchito azawo, kumafuna kuwapatsa malipiro osayenerera. Akati apange chakuti nthawi zonse, akuti umenewo si moyo. Ngati uli ndi chuma chambiri, udziwe kuti sudya wekha, chifukwa kuti upangenso chumacho sizinatengere iwe wekha. Komanso pa vesi yake ya 12 ananena kuti osauka amasiyana ndi olemera, chifukwa akuti osauka akadya kukhuta kumamukwanira, pamene olemera akadya olo tulo salipeza. Chimene afuna kutanthauza, sitanthauza kuti kulemera nkulakwa, koma ano ukalemera molakwika supeza tulo, ifo umakhala kuganizira kuti, ah, kuti nanga zitatere, nanga zita, nanga akuba atabwera, nanga ndazambiri. Anthu amakhala ndi nkhawa zimenezo. Ah, koma sindingakhale malo akuti akuti fakho ukandibera katundu wanga, eh, koma katundu wanga sangakhale apa. Ndazi amakhala kuganiza ziti. Ndakuona kuti pamasiyana munthu olemera ndi osauka pamenepo. Osauka olako kukhala nyumba yake chitseko kosalongosoka, amazoti, "Ah, anthu adzandibera chani muno?" Komanso kugona mmenemo mpaka mkonono. Kumene olemera sakhala ndi moyo umene amaganiza anthu adzandibera, ayi, kuno nanga zidzatere, nanga kuno zidzatere. Ndiye usiku wonse amakhala kuganiza, nanga mawa kukacha, paja ndili mabizinesi akuti, nanga kucha kuzitere. Ndakuona kuti pena chuma ndi chipsinjo. Komabe akufotokoza kunena kuti chinthu cha namba 5 imene tichidziwe nchakuti chuma, ukafuna chuma kwambiri kapena silver kwambiri sukhutitsidwa. Okonda silver sakhutitsidwa. Chinthu cha namba 6 chimene akuchinena, akunena kuti tikuchipeza pa vesi yake 13 pana vesi yake 17, chuma chimatha. I think tilipo anthu amene tinamvapo mawu oti chuma ndi mchira wa khoswe. Tate ndiwerengeni, koma tisanayambe kufotokoza zambiri. Pa vesi 13, pali choyipa chovuta ndachiona kunja kuno, ndicho chuma chili kupweteka eni ache pochikundika, koma chumacho chiwonongeka pomgwera tsoka, ndipo akabala mwana dzanja lake mulibe kanthu. Vesiyo mpaka na 17 makamba zinthu zimodzimodzi zomwe zomwezo, koma akunena kuti chuma ndi mchira wakhoswe. Akuti pa vesi 12 mama, pa vesi yake 14 mama imene tibwereza kuti koma chumacho chiwonongeka pomgwera tsoka. Nthawi zina anthu ena amatopeza chuma chambiri, koma tsoka limagwera nkuonongeka chuma chonse. Mwina tinaonapo nkhani ya Yobu, buku la Yobu, munthu amene anali ndi chuma chambiri koma tsoka linamugwera. Ndiye mlembi wa Mlaliki akunena kuti moyo uno muzindikire chinthu ichi. Ukhoza kukhala ndi chuma koma ukhoza kugweredwa tsoka, chuma chonse nkutha. Taonapo mwina enafenso madera amene timachokera, upeza kuti awa anali ndi chuma chaka chatha, chaka chino ndi osauka, kupetsa chisoni kwambiri. Anakumana na ndakuti moyo uno ndi izo zimene umakumana nazo mmoyo. Ngakhale tonsefe sitingakonde kuti tikumane nazo, koma kutikonzekeretsa kuti ngati ufuna kukhala ndi moyo wabwino, zindikira kuti nthawi zina zake izi zikhoza kudzakugwera. Ndakuti udzizikonzekera kuti mwina zikhoza kukugwera. Ukhoza kukhala unali ndi chuma chambiri, koma chifukwa cha tsoka upeza kuti chuma chonse chatha, munthu uja wasaukanso. Ndakuti izi zimachitika. Tikamatsika musimu, verse 15 umatsika musimu, tikumbukire kuti munthu akamabadwa amabadwa opanda kanthu, nde akamamwaliranso amamwaliranso opanda kanthu. Akuti kuti zachumazi zili chapakatikati pomwe pamoyopa, koma ukamabadwa umakhala ulibe, ukamamwalira umakhala ulibe. Ndakuti tiyeni tizikumbukire zinthu zonsezi, tisaziyiwale. Izi zidzasunga moyo wathu. Pali anthu ena akakhala ndi chuma, akasauka amazoti adzipha. Chifukwa chani? Aona ngati akumana ndi zinthu zoti aona kuti ah, ineyo, ah, ineyo zinthu zayi. Ndakuti kuti ukhale ndi moyo wabwino, mwana wanga, konzekera ichi: chuma ndi mchira wa khoswe. Chinthu cha namba 7 chimene anachifotokozanso m'buku limeneli tochipeza pa vesi yake ya 18 ndi vesi yake ya 20. Akunena kuti ndifuna mukondwere ndi zinthu zomwe Mulungu wakupatsa. Ndifuna ndichibwerezenso. Akuti chinthu china chimene uchidziwe moyo muno ndi chinthu ichi: ukondwere ndi zinthu zimene Mulungu wakupatsa. Munthu kuti akhale ndi zinthu pa dziko lapansi pano, inde zimatengera iwe kulimbikira, inde zimatengera iwe kugwira ntchito zosiyanasiyana, koma zimatengeranso kuti Mulungu akudalitse. Pali anthu ena amene amati, "Ah, ine ndalemera poti ine ndali munthu wolimbikira kwambiri ndili mnyamata ine." Nzoona, koma kupanda Mulungu kudalitsa sunakakhala zimenezo. Ndi chimene akunena, akunena kuti kondwera tsopano ndi zinthu zimene Mulungu wakudalitsa. Tiye tioneni vesi yake ya 18 imene akunena kuti, "Taonani, chomwe ine ndapenyera kukoma ndi kuyenera munthu ndiko kudya ndi kumwa ndi kukondwera ndi ntchito zake zonse osauka nazo kunja kuno, masiku onse a moyo wace umene Mulungu ampatsa, pokhala gawo lace limenelo. Inde yense yemwe Mulungu wamlemeretsa, yemwe Mulungu wamulemeretsa nampatsa chuma, namninkhanso mphamvu yakudya ndi kulandira gawo lace ndi kukondwera ndi ntchito zake, umenewo ndiwo mtulo wa Mulungu. Pakuti sadzakumbukira masiku a moyo wace kwambiri, chifukwa Mulungu amvomereza m'chimwemwe cha mtima wace." Ndakunena kuti munthu ukhoza kugwira ntchito, ukhoza kupanga zinthu zambiri, koma kuti ukhale ndi zimene ndi chuma ndi mtulo wa Mulungu. Tikakamba za chuma sitikutanthauza kuti munthu ukhala kuti uli ndi magalimoto, kaya uli ndi ndege, kaya uli ndi manyumba. Situtenga level imeneyo, koma kunena kuti ngati munthu ukutha kupeza chakudya, ukutha kupeza malo okhala ndi kukhala ndi moyo, akuti ndi mdalitso. Ndakuti ngati uli zimenezo, udziti ukakhala pasi ukondwere, umuyamike Mulungu, chifukwa icho nchofunika matamando kwa Mulungu. Koma pali anthu ambiri amene zinthu zimenezo sitimayamika nazo, timaziona ngati zopepa, kuti "Ah, basi kudya basi kuti." Koma munthu kuti adzikhala nchakudya tsiku ndi tsiku si chinthu chophweka, ndi mdalitso. Ndakuti ngati Mulungu akudalitsa zimenezi, kondweratu iwe. Pali anthu ena amene akudya, kukhala pa nyumba, akutani, koma daily kudandaula, "Ah, ine ngati zindiyendera ine, ah, ine sizutere." Akunena kuti ndikuti afuna kutiuza kuti ndinu osayamika, chifukwa Mulungu akunena kuti ngati Mulungu akupatsa chakudya, nchofuna kuti ukondwere, khala osangalala, khala oyamika, osati kukhala ongodandaulayi. Ndakunena kuti tiyeni tikondwere nazo zinthu zimenezi. Ndi chinthu cha namba 7 akutiuza zimenezo, kuti tiyeni tikondwere zomwe Mulungu watipatsa, tiyamike ndi zomwe Mulungu watipatsa, tithokoze ndi zimene Mulungu watipatsa. Kukhala mwayi wa chakudya si chinthu chapafupi, nzapamwamba. Pali anthu ambiri amene akuvutika kupeza chakudya, pali anthu ambiri amene akuvutika kupeza zovala, pali anthu ambiri amene akuvutika kupeza zinthu zimene ife tikuzipeputsa. Ndakuti koma munthu amene ali ndi zimenezi ali ndi mwayi, ali ndi mdalitso waukulu pa moyo uno. Chinthu cha namba 8 chimene tikuchipeza buku limene la Mlaliki, tsopano tikulowa buku la Mlaliki chapter 6, tachoka mu Mlaliki chapter 5. Chinthu cha namba 8, Mlaliki chapter 6 verse 1 ndi 2, akunena kuti ena amakhala mchuma koma osakhala nkuthekera kwa kudya chuma. Ena alipo anthu amene amakhala ndi chuma koma tsoka amatha kukhala opanda kuthekera kuti achidye chuma chawo. Ndikupa kuti masiku ano anthu ambiri akhoza kumvetsetsa bwino kunena kuti tikamakamba akamati munthu akudya chuma kapena akudya money, ndi munthu amene akukhala moyo umene amauganizira kapena kukhala moyo umene amaufuna. Munthu ameneyo amatengedwa kuti akudya chuma. Ndiye koma mlembi wa buku akuti moyo uno ukonzekere zinthu izi. Ukhoza kukhala ndi chuma koma osakhala nkuthekera kwa kudya chuma. Tati tione verse 1 ndi verse 2 ya Mlaliki chapter 6. Pali choyipa ndachiona kunja kuno chikafikira mwa anthu. Munthu amene Mulungu wamlemeretsa nampatsa chuma ndi ulemu, mtima wache susowa kanthu kena ka zonse azifuna, koma Mulungu osampatsa mphamvu yakudyapo, koma mlendo adyapo, ichi ndi chabe ndi nthenda yoyipa. Pali anthu ena amene Mulungu amatha kuwadalitsa ndi chuma, koma chifukwa cha zovuta zina chuma chawo sachisangalala. Ndakuti moyo tu ukonzekere ukhoza kumana zimene anthu ena akhoza kukhala ovutika konseku kupeza chuma, kena kumatenda, ali ndi BP, ali ndi shuga, iye ali ndi chakuti, ayi ichi musadye, ichinso musadye, ayi musalowere. Ndakuti ndazina ukhoza kumana zimenezo mmoyo. Mwana wanga, konzekera izi. Nthawi zina anthu ena amatha kupeza chuma sanayambe kuchisangalala amwalira. Ndakuti mwana wanga, konzekera zimenezi. Si guarantee kuti wangopeza ndi chuma ndi kuti ukhala nkuthekera kwakudya. Amene ali nkuthekera kwakudya atapeza chuma ndiye mdalitsowo. Koma akuona kuti moyo sukhala choncho. Moyo ndi wovuta, ukhoza kukhala ndi zonse koma mwayi wakudya osaupeza. Vesi yake ya 3 mpaka na vesi yake ya 9 anakambapo chinthu cha namba, mpaka na vesi yake ya 6 anakambapo chinthu cha namba 9 chimene uyenera uchidziwa posunga moyo wako mdziko. Ananena kuti ena amatha kukhala zaka zambiri, ana ambiri, koma moyo ozunzikanso. Muone verse 1 ndi 2 akuti ena amatha kukhala ndi chuma chambiri koma kukhala nthawi yosadya. Ndi akuti ena amatha kukhala ndi moyo wautali, verse 3 mpaka 6, moyo wautali koma ano anaso ambiri koma kukhala sozunzika. Pa verse 3, chinkana munthu akabala moyo, chinkana munthu akabala ana 10, nakhala moyo zaka zambiri, masiku a zaka zake kuchuluka, koma mtima wake osakhuta zabwino, ndiponso alibe maliro, nditi nsenye iposa ameneyo? Pakuti kudza mwanache nichoka mu mdima, ndi mdima nukwirira dzina lache. Akuti zimachitika, munthu wakhala zaka zambiri, ali ndi ana ambiri, koma tsopano vuto lilipo nena kuti chani tsopano? Kuchuluka, masiku ake kuchuluka, koma osakhuta nzabwino. Munthu wakhala zaka 90, zaka 100, koma zaka zake zokhala ozunzika nthawi yayitali. Ndakuti muone afananiza anthu awiri. Anthu oyamba amene ali ndi chuma koma osazidya bwino chuma chawo chifukwa cha zovuta zina. Anthu ena alibe zovuta zambirizo, akhala zaka zambiri, ali ndi ana ambiri, koma vuto alibe chumacho, akukhalanso moyo ozunzika. Ndakuti moyo suli balanced. Zimene afuna ena ali ndi izi, ena ali ndi izi, ena ali ndi izi. Zimene afuna tuzoti ukafuna kukhala zonse moyo mwina sizingatheke. Wina amakhala nzina, wina amakhala nzina. Ndi moyo ndi mmene umapangidwira moyo. Ndakuza kuti mwana wanga, zindikiranso ichi, ukhoza kudzakumana ndi zinthu zimenezi moyo muno. Ukhoza kudzakumana zonena kuti uli ndi ana ambiri, uli ndi zaka zambiri, koma ukhala moyo ozunzika mpaka na kuyikidwa m'manda, dzina lako kukwiriridwa, anthu kuyiwala, koma utazunzika nthawi yayitali. Tangoganizirani moyo tsopano. Moyo ndi wovuta ndithu. Chinthu cha namba 10 chimene tichipeza pa vesi ya 7 verse 9, akunena kuti chapter 6 akunena kuti zonse tinazo zitisangalatse, osati mtima, osati zomwe mtima ufuna. Verse 7 akunena kuti ntchito yake, verse 7 akunena kuti ntchito yake zonse munthu angogwirira mkamwa mwache, koma mtima wake sukhuta. Akuti ntchito yake munthu angogwirira ntchito mkamwa, angopeza ndalama, kugwira ntchito kupeza chakudya, koma mtima sukukhutitsidwa. Verse 9, verse 8 I mean. Pakuti wanzeru ali ndi chiyani choposa chitsiru? Waumphawi wodziwa kuyenda pamaso pa amoyo ali ndi chiyani? Kupenya kwa maso kuposa kukhumba kwa mtima. Ichinso ndi chabe ndi kungosautsa mtima. Kupenya kwa maso kuposa kukhumba cha mtima. Chimene afuna kunena ndi chonena kuti chani? Ifeyo ngati anthu tisakhale anthu ongofuna kukhala ndi zinthu zimene mtima ukufuna kapena zimene maso akufuna. Chifukwa chani anena zimenezo? Afuna kutipatsa chithunzi chonena kuti maso athu asakhutitsidwa. Mukati muone verse 9, kupenya kwa maso kuposa kukhumba kwa mtima. Maso a munthu anapangidwa kuti adziona zinthu zambiri, amasilira zinthu zambiri, ndipo kuti uwatengere maso mwina sudzakhutitsidwa moyo mwako. Akuti zimaposa zokhumba zacha za mtima, koma kuti ichinso ndi chabe. Ndiye chimene afuna kunena chonena kuti chani? Zomwe tili nazo zitisangalatse, osati zomwe mtima ukufuna kapena zimene maso akufuna ayi. Chifukwa zofuna za maso tu imene simungazikwanitse, umafuna zambiri. Ukaona galimoto ikulu, utati udzizitengera zofuna za mtima kapena zofuna za maso, daily ukhoza umasintha galimoto, daily ukhoza umafuna kusintha zinthu zambiri zimene ukhoza kusintha, koma kuti usazitengere. Ukazitengera udzawonongeka, mwana wanga, chifukwa zofuna za maso kapena zokhumba za mtima ndi zambiri m'moyo muno, koma usazitengere, chifukwa ukazitengera zidzakubweretsera mavuto ako. Timalize kuona fundo yathu yomaliza, verse 10 pana verse 12, imene akutiwuzanso kuti chinthu china chofunikira m'moyo muno ndi ichi: zamtsogolo sitidziwa kapena sizidziwika. Ndi fundo iyi itakhalira thera moyo, palibe amene angatsutse. Ambiri tili ang'onoang'ono timafuna zinthu zambiri zimene tinangakhala nazo kapena tinangakhala. Tili ang'onoang'ono anthu amatifunsa, mafuna munakhala ndani? Ayi, ine ndingakhala wapolisi, ayi, ine ndingakhala dokotala, ayi, ine nkanakhala wakuti. Koma moyo ukamapita nawo, zinthu zija zimasintha, umamba ulowera uku, kulowera uku, ukapezeka pena pamene mwina uli wang'ono sumaganiza kuti ungakapezeke pamenepo. Verse 10 mpaka 12 akuti, chomwe chinalipo chachedwa dzina lache kale, chidziwika kuti ndiye munthu sakhoza kulimbana ndi wopotsa mphamvu. So akunena kuti chomwe chinalipo chinadziwika kale, chinapatsidwa kale dzina, koma chimene afuna kutipotsa tikafika verse yake ya 12 nchakuti chani? Moyo wathu tiyeni tizindikire kuti zamtsogolo sizimadziwika. Ngakhale sizimadziwika, koma udzikonzekera. Ndakutiputsa chapter chimenechi, chapter 5 ndi chapter 6, akutilimbikitsa kunena kuti moyo ndi wovuta, moyo pali zinthu zambiri zimene it's unpredictable, mwina tinganene choncho. Komabe nkhani yaikulu iliponena kuti zindikira kuti Mulungu anatipatsa zina mwa izi kuti zititsogolere kuti tikhale ndi moyo, kapena kuti zikoze, kapena kuti zitisamalire moyo wathu, kuti moyo wathu kuti ukhale wabwino, ukhale otani, kusamala moyo wathu. So Solomon akunena kuti zina mwa izo ndizi, sungani zimenezi, zidziweni izi. Zimene timafuna tiphunzire phunziro lathu la tsiku la lero pamene pa buku la Mlaliki chapter 5 ndi Mlaliki chapter 6, pamene timaphunzira za kusunga moyo. Zinthu zina zimene zingatithandize kusunga ife moyo wathu ndi ziti? Ndi Mlaliki buku limeneli, Solomon akutiuza kuti zina ndi izi, ana anga, zidziweni. Solomon anali munthu amene anayesera zinthu zambiri moyo muno zimene ambiri sitidzaziyeserapo, zimene ambiri sitidzakhalapo, ambiri sitidzakhalanso mchuma ngati cha iye. Koma kuti iye atayesera zonse, anapanga conclude kuti izi ndiye zofunika mmoyo muno. Tikamalowa mu chapter chake cha 7, phunziro lathu linalo, tionanso zina zamwa zimene anafotokozanso Solomon. Chapter 6, chapter 5 mpaka chapter 9 anafotokoza zinthu zambiri zimene zingatithandize kusunga moyo wathu. Pa program yathu ya lero munali ndine m'bale wanu Vinjero Gondwe. Tikumbukire program imene amatipatsira ndi Lilongwe School of Biblical Studies ku Mitundu. Mwina muli ndi funso amene ndimanga phunziro imeneyi, mukhoza kugwiritsa ntchito pa nambala iyi, 082 766 018. Kufikiranso nthawi ina, Mulungu akudalitseni nonse, amen. Ati Ambuye naitana ine, tana ine, naitana ine, dzapumulire kuno mwanawe, dzapumulire kuno iweyo, tsamira mutu mwanawe.